Sina kane anui makdabe hi extravaganza hi bam ra hang. Aige anui sipeu Rangkum Neume pechu in charge kai lamui, pa ne peting ketie kedui. Acheu ze helu rabe ntha rabe, pa ne teiwang kam da, chuna ka pe dage, pe hangge peting pei da. Hegi mai, tingmui mai, zei mai, nui gu ze si ta da. Peting zu pie ta ke, peting zu pie na, mi mang kakeloi bria lamui da. Nui zu peting zu pie mak ke, tat pui mak rei lei, program tew loi mak rei lei, belung gene bam mak tu na, peting pie na ka, mi mang zei ge lei, zei bing tat ti bi da mi mang lei, mi wi, mi lak bria tei di da, lesu, program tat pui mak rei lei, be si ra da. Anui teiwang ra program, wi a ya i tew lak ka, lesu nui gu, teiwang ra program aize, haimena si rang ziegene, i kia keu, extravaganza, time 7:30 PM to 9 PM. Kaida kala 10:30 ke ziu da, ma zu mak pe ten de tet chu. Mina ne tew kasang peting ne tat lu mak ka. Leader zene ne chang da, Leusina Meleu, Magulong na Student Union, leu kat tew lu ne tew chu ze, lu du information, kat rang ne lei steward me. Nangnui reu leu chu, hemi ze, aige lei tew lei dau da, aige lei heli mi ane, tew tak lei dau lei. Anui gu wearing ramme, mama ramme, tew sia mak na ne, bam, bam ge pei lu, pei bam ke ka ro di lau. Mak na sa ma sia keu chie, zu de dai de lei na dau lak ka. Hemi ze bam, bam ge tew ra rip ke lu pei hemi ge ro di lei dau lei kane. Haimena hangge, bam mi bam ti bi hang ziegene. Cho steward ramme, lang rang gap tew gap tew gap mak tau na, sumpui ge zie thang u. Ayam le mi le tew lei dau da. Okay, chipau, anui gu program, Leusina Meleu leu kat tew gu, chi hang tew hangge ready lo, chipau loi gap gai zene, Zeliangrong traditional attire show, chige in charge medui kang ne, Magulong na Student Union me, penui dagene nui lia rangge chang gu, in charge medui kang ne, peting gap ke, rangpe gap, rangpe mak zie, lim keu ra gu me, ren, ren, ren ra kau da, pau chang gap gai zene, musical presentation ge, artist medui kang, ngau ta da mina aige, anui gu special artist medui kang, original artist me, na duplicate artist me, haimena, wangkam ra hangge tew ra, chige ready ko hangge tew lo, chi loi gap gai zene, closing prayer aize, anui gu head deacon, apau Hingtapeu, pa ne, kelumai lu ze anui program ze loi keu ra hangge tew lei, anui leu kat, Leusina Meleu tew ra hangge leu kat, haimena, in charge medui kang sum keu peu ne. Cho leu kat tew a. Cho lu nu ka zu ho. Chi ka nu mei. Cho. Ena pet yang kelumai dia mei. Ngai lak kam na. Ha. Artist Malay mi zu ga le dam dam kai kam ni lau pe lui le ngau ta de mei. Pe ya, re le stu pe bam nu ka rang le steward me ramme. Bam ke ke te lu mi le ye, bam mi hangge te le le dau le. Man cho mai te da le mak ka pe ru ne ru lau. Okay, edo na ne, anui gu program, tat chu ra hangge, inaugural. Leu kat, anui hangge tew ra hangge, nam hangge lam u lei zu lei. Leu ze choreography ne keu tiu lei, lam mane ting ze, peting ga dibe ziegene. Anui, choreography tew ra hangge, rangwang waibe. Hangkat lamui azang ready lu na wang ne, tew le zen thui. Ze gu diaper kai kam ma lu ze wang kam ra hangge chi zu ready ze ne iu lei ze be lungsu ge ning tau lei, track ze ze close ze tew hangge tew zu, i chi ze cover tew hangge da. Zai ne mai na ram gu Silver Jubilee aize, lungsui tew za ne, i ne chat kaibe, i ne pi bambe. Ui, an reime, nu ka nun session ge, pi keu ai ge, Silver Jubilee kezei ma lei, Centenary hangge yang ngau pat ge lei. Kota tew bi se, anui kangpeu Josia pei pi keu ai ge, Silver Jubilee pei yang ngau ta lei. Anui kangpeu Mon pei pi keu ai ge, Silver Jubilee ngi bam ma kezei ta de lei, lungau ge. Centenary tingkum hai kat hengî hangge ngau pat de lei. Ziene nui, mai kum gu Silver Jubilee mak ge Centenary hengî hangge a hangge ngau pat ti ti lei. Kota tew se, na, azangme pei ngau ge. Ra sum poine ging hangge bui ra sap lei, pei ne pei keu bla ge. Ra sui sum di bang ga nui pei sui ma la mak ka, nui su ra sum ma pu poine lei be ze, mi sa se lei ziegene pei keu ge. Ra sum ging bui ra sap, ging bui ra sap ge. Min sa hop ge. Koli koli bam ngau lo ge. Silver Jubilee pei hangge ngau pat ge mak lei. Centenary gu Jubilee pei hangge ngau pat ge lei. Centenary roi na, ra sum ngi nga lei, ayu kela ti lei dau lei. Suri ke poine ge ma lu e. Helu e, Amai gu Silver Jubilee ge, i ne ngau mau mei, herame ki sang lei na ramme, anui indigenous pi mi zun pi mak, penui gu ID ze proof ze pi mi zun pi mak da ngau lei lei. Ram ramme ki sang la mu lei na ram ge, na ramme Moklong na Student Union enrollment ge. Ma Garo teguak tibe bam mei, chize i zu ngau pa kaibe bam. Zaine hegi gu session ge, i ne ngau pa kaibe. Hegi gu session ge nui gu, namai gu Student Union gu conference, Silver Jubilee lei sang ngau. Namai hegi gu session ge Student Union zu mi zu ngau mak lei. I ne ngau ba, old age pension nzi hangge bam ke ge karo gum ta kau. Chipau chipaime nia ne kechîngme gu pension nzi hangge wang karo gum ta kau, kechîngme nia, naria kat chu ngau mak lei tun da gu session ge. Nam ramme dade kai kam ni mei, kechîngme gu pension tolom zia wang lei mak ka. Chîngme nia tau terung kung, na mang kat lei ngau lei, hangkiang na ne, chi lei e, petut pa pibe, ram ron chu dau lak ti point ram ne sang ngau, ting na, na mak ki ngau mak lei, chîngme ram run lei, ziegene i ne mai gu, ngi ge observation tewpat gaibe, aize du, rang tau da. Kane, track ze ready mei. Peting a wi tat ti da, kalesu aige, apau extravaganza hang ne kuai ze bambe pereige pei hera ne kahiname chang lau. Chuna i extravaganza tew ra hangge i keda gu mak de lei, hegi ne rang ngaibe ziegene, lak le ze tew ra chang ra de lei. Chuna i tew rabe le zene pera samsa mak ze. Hege, hege, sign spell. Aji chi ne mi chi la. Nu karang ba aji ma noi, aji a Zeliangrong. Aige Samziuram, lu, Jalukie Town, Jalukie B, anui wang ma ne, four wheeler ne wang ma lei, pe pi guak sa ra ga, be rang chi lak pe pi guak train ne wang kau lei. Anui train kuabe lua, anui gu train number zi le chi ta di, platform le chi ta di lei. Heuge, anui gu pastor Hegui ne, as, anui tu gu me gulo hangkeu chang la lau, pelung me sang ya chang, pelui sia ra kesi ne, pelui gum pat ti de lei. Heuge i ze, a kangpui zu contact tew lei. Dai gum de chai ne, anui gulo ge wang chang la lau, heuge, kangpui ne. Ei, mamai nang announce tew bi lau, pa ne English tew zai, anui kangme seu chi lak gu da chine, nang Hindi ne tew lau lei. Attention please. Platform number 2. Chennai Express. Number 2, 4, 9, 10. Platform number 2. The train आ रहा है। Thank you, धन्यवाद। Chipau ne anui keu lei. Keu, keu de ge. Nkeu, nkeu dege anui, Jalukie ne tat, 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 tat ge tening, I mean, tahang, tahang ge Peren tat kai, Peren ge, chige station di bi da, kesi nzung ma te, anui picker me sakai, coffee me sakai, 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 nkeu, nkeu, nkeu ge, tening zero point, tesen hang chang de lei, tesen hang chang ge nze sang ge anui tak tew hang order tew lei, order tew gai ge, tesen pui ne, anui zu, ndai tei ra su, lei. Ege anui ze, kaksi ta de su, su tew lei, ege lei. Ege last ge wang ge anui, hera kanggiabe ziene anui, tahau zi tew gai lu ge, tew gai lu mi hangsa ma BP stroke hang dai lei pui ki ne. BP stroke hang dai di ge diabetes le pa dai lei. Hera kanggiabe ziene anui dage dentist pui, not dentist, medical doctor pui, Miramaka, anui kinapeu kru gai na da, chi ze. He ke, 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 anui, tesen zu lu, ke, ke, anui, tening hang dai lei, tening hang dai ge, chi mpui ki bam anui chi ta di, mpui ze, kau lei he lau, herame tam gu me, ra, ra, tibe anui ze tat chi ta di lei. Hege tening peu ze anui neu lei. Apu, hai mpui ki de lon te ru hu, hege. Tening peu ne, hai bu mpui lon te su, hele. Anui tening te, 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 zu chiu, wa lu chipau platform zu chiu, wa lu keu dai ge. Anui, tening gene nzau ge dai lei, nzau keu ge, chi tampung pui hang dai ge anui ze, chige, hijirame ki dibe anui da kebuak ni, rasiame ki dibe, mpui ki te hang dai lei anui, te hang, te hang ge, mpui ki ge, gari stuck kai di, tepe lak di ge, aizang kau nam lau, i te rai tu tepe ge, kau nam lau, bi, Nrianglong lei, lei. Nrianglong ze degum lau, te hang ge mpui ki ne Nrianglong kau tri, dibe de lei dai ge. Ndia kam ne hai ge mpui ki la sa zu mi ne. Hai rang mpui ki sa sa nde, anui ru ra, a ke di chu ka mi de, he rang le. Nrianglong ta ke, ta ke lu soi ge ke, kungfung ba dai lei. Kungfung pa kai lu, dikeuram, dikeuram ne ketang. Ketang gai ge, pa pa mung chang sing gai ge, anui tingmui di lei. Tingmui gai ge, anui zu, ai ge bam ramme ne. Penui sui, anui zu dau lei. Chau, nung lei wang lei sang e. Gari pu ki tew sang da ma. Tew sang da lei. Samdra me bi da wa. Tew sang de pai ga de mpui ki sia kuai ne wang lei. Chau, nung lei sang la. Ai ze, i ai ngolo ke lu be, a pau peu ze, ngolo ke hang ge. Mâ gi tei me, degum lau be. Tei da lang da be. Degum se, tei chai na. I da rang sia le mi zu, chomai na mai dau ne. Da, da, chi rang ta da. Ne kau te ha. I market ngolo wang gap kai lu ge, i a sharing be, a sui be le bam, a sui sia be le bam, ngiam be le bam, he. A leng ni zu encourage te be le i la mu nai. I peting tei ti di mi chi ta da. Ngulua i sang lei, a sui lei, Nguluame rahang ne rahang i kau nia lei. Piwang, piwang a penui ne kanzoi le ga. Penui mik cheu ne ngau ibe. Penui mik cheu kechip kai ne ngau i tew tew. Heleu ne heleu i bi nia. Penui kau le i bi nia. Chizang kau lau tene, anui Zeliangrongme, Zeliangrong tew le ya ne. Tew lau na i Zeliangrong puibe zene, i a zi le Zeliangrong kau sui. Chine, chamai na mai, aige studentme wangbe i nangnui chu encourage ke tew lei. Dai kau lau di zai a, nangnui chamai na mai, henâu hena tewbe lam ge i rang ai lei. I le aigume sabe pui kau lei. I, since when I was in five standard, i class pa mengeu keu gu ne i kelum chu di lei, a gu future husband hang. Aia hera ne chau ne lang a mi chi mak ka. Heleu du, chamai na mai pi lu nai, nangnui rahang im zu pi so, heleu im zu pi so lau. Kane, pelung, kanchiamme, karenuame, pelung sweet kau zu pi lau. Pelui i ba ne, maro, pege ga kau lei, hui dai di u lei, chipau a ne, lu tew gu ma lei, kane, a gu request a ne, anui Zeliangrongme, kakedu, hezieme, liame, nrome nau, henâu tewme nangnui ku lu lau, zai heleu ne, anui Zeliang zu lu lau. Chize a gu request a. Kau tew lau na i le pheu kau sui. Sa sing, rama sa zina suage, ai mi guluang he, Zeme Student Union suage, ai kechingme hename suage i rangchi chiak rang a gu nai. Chamai na mai i tew da chi ma nai, kane, hera ne pesui lei tu ne. Okay. Ngulua tewwang, tewwang, tewwang ge. Hemai ting a ta ting da sui he. Adui la sak nei. Helei, helei chi, hemei tew da sui he. Adui sak kai lu ge i, wang roi thu mai tingmui program hangkeu lei. Teke, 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 teke ge. Tina sam, siabi le du, please, mind this nai. Teke, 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 teke ge mpui ki ge. Chigane heleume tau mai. Rahang le lam heleume tau kau da chia. Teke, teke ma mi ki ki reme ge sui ketei chang ku bi da wa. Mi hang sa ma ji nzung ne telim mai lak ke nzung ai bi kau le. India met mi nia ngau le i ze. Ei, ge, ngkeu dai, ngkeu dai, ngkeu dai ge, apau chui ne teke, teke ge. Mai de ma bang ga, le de ma pa ram ne pe pe lau sui. Hangsame ge tomato ramme bam, hangsame ge chokpi bang ram go. Teke, teke, rahangme AK-47 pau lu chi sap kai ni kau la le la. Chai kam de. China chamai na mai, nang ne i le, a gume, mi kulo zu hung di na, a gume mak ge, telim lu e. Teleu ai bam ge tat tew ke lei, ze rang ai. Okay. Peting ti yu lau. Kat ne, nda i, Japan gene i China hang gu nai. China hangge, achu hangkat ne, anui hereitew hang kau, hereitew hangge, anui kama chai kam di ge, achu ze mami ki ge, hera ne gu mai bi kau la leu da. Tew lau na, i small size bia mi ramme kap kap le, M tew put di lam ne tat ti kau. Chine i chai mak ge, mami ken tau gu la i heleu kat sing ba lei. Chize herei ngambe lei kacheu lei. Chize Chinese sang hei tew ne. A rok i mak kau. Mai kiang pai rok kum da kau. Mau chu si chu chu a siang thai yang. Chui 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 sing puang chuang yang. Chau dau sui sui si li yang. Kung su pung si yang pang sia malai thai. Aize China song. Hello, market rang a dai u. Please ne nangnui lungsia su lau. I ai dialogue te me azang puya ma mi zu pi a ki tri a ma le ma le he su lau. Kane i ma sui be market ngau le. Mai gi tak te wang kelua. Hangkepeu rang i ko, aya, ning dau lak aya. De ko me ran da mai be. Kane du piwang piwang pa penau pena de di kau la le lei. Ngko te bian cha lau dau ne. Pa tak kai wang kelua pekuak ze. I, ai ngkeu lu a gu M amount kesa pi hangge ngkeu gu nui. Mei mak la piu, ai ngkeu ka. I tak kai hang wang kap kai. Azang peu ze tak kai lu. Kum ting. Keso, keso, mi kau me tak le dai kie kai mi ze ta ze, hekuak lui le ngau ta di. Tak na, pum, mai lu. Chige man ne dan zai na ting, mai lu. Mei kang ne, mei kang pe kuak lui le tak lui le ngau ta di lei. Chize tat ka lau de na, o, inchu mai kisa, Mount Kisa tat kabe da, da lei. Chine azang pe kuak ngau lui a si, a se ringsang da lei nui. I da rang na rang a be nia la da, kane ai ne i sa wai da diu, rangkeu ra hang dibe ge nangnui zu, te hezam mai dibe bam zai, Jubilee zing ne mau lu nai lau ze. Raitube hangbe zene, Ngiangni ne. Ngiangni ne, zai Perenpai, aize, anui Zeme ne, anui gu, aziak tew ze teibe da. Aize, anai ram gu lome ne, compose tew gu lei, kacheu lei. Aize Ngiangni ne, zai ne Perenpai. Ngau i kesang lei, haimena, pe mi ze pie lau. Ne ka tat ze bambe, leumpui zi zene i tuai lu le di so, zai rahangpeu zi zene samzie lung neme. Tat dai rabe zene, Leusuni ne. Leusuni ne, heleumpui kai bamme zene Leusuni ne, rahangpeu ba bamme zene Zeliangrong Pai. Heleumpui zi zene Ningdaule, rahangpeu zi zene Nampielak. Nai zebe pau pecha lei. Tat dai rabe zene Passover ni, Ngulome gu Passover ni, anai ramme gu Passover ni. Aipau ni ze, anui gu former leader chang bamme, anui pui, anui nai. Apui i bam le di song, pa ne compose tew ku da. Aize Passover ni ntui bam pui zi zene Ngauringbe, zaine rahangpeu, Perenpai, tei bampeu zi zene, Idau, Adaube, Idau Neibe di song. Dadaibe zene Meraipen ni, Langha Meraipen. Aize Langha Meraipen, heleumpui ne ba, ntui bambe, zai rahangpeu ne ba bambe, Perenpai da. Langha Meraipen ntui bam pui zi zene Itingtele, Itingtele di song. Zai rahangpeu Perenpai bam pui bam Anui keda kaime mi hang sang wangchang mak pe ziegene, mengeu, ni mengeu, aize teilia ta da, penui ne penui du lia dai gu. Zangrui ga pa ne sak zau pe dei rangge. Thanchuiliu pe zi ne. Hegi ting na, ne tew hang ki ge, le ta tei pu ze, na ki gu reserve lei mak ga, i ne ta chu, pe lu ne leu tew, nang tew na competition lei. Pei mak ge si chai bi hat ti da. I ne leu tew so ge, sam ki ra nei ba, mai Ngulo Jubilee ge wang me leine, so mai ne pe ki pung, pe ki pung pi lu tat lau, be ra nei lei. Haimena na ram Ngulo ge pe ki tew kam ra hang tew ke lei, chibe. Aize, haimena zu rehi da, ranggiabe ziene kum 25 gu Jubilee tew lu da, kum 50 gu Jubilee tew hang dai zena, hetui tei lu wang di leu mei, ngau ta di u mei, ra ne pe siebe de lei, o ziegene, anui gu leader bau kang ne, achu lei program ge kai la lei, ze sam rangwang zi ze rangbe lu ge. Christian makme gu leuruak rehi ze tewchi lak, tau mak bi leu mei chi mak ka, leu zu, i aipau leu ze sing ai lu ze, anui gu Jubilee ziegene, i president tewbe ziegene leu present pei ra hang, seu ze, tewbe leu le nai lei e, kelo kelative ziegene, ntiam me lu tewbe ze nra lei ge chi mak ka, ne pa lei e, mai ne tew daibe ge, tewchi mak ka leu zu tewchi mak pang ra su lau keluak ti lei, chibe lu ai lau. Ebe haimena ta rang lei. Tingna rang ge pi lu pa ta ne bihi pe mak pui e. Ngka ge di bi ge second ne kai pum mai lu a. Sing ne kurusun ne be da mu zu rang lu da. Kurusun leu zu, leu ke tew ra da. Nang pi de. Sese ka mei. Pe mo yo, sa bi tu ko. Isi ma bi hat ti ko lo da. Tingwang pe sui ne, kedei dam lu pelung ge keringbe ze leine kai. Ndam gai ze dui ram, benai ching ram pelui i ze, rapa ne keru sing neu. Ndiak ring ze nrui ne, pe sui i peleu zi bam be ram a, ram ngu lo ai lei. Nda pau pai, nda, lei pau pai ne, heram him wang ze hau, lo nam tew, hebai lo nam tew ze lo, be ram ze ai lei. Ngu lo ze Tingwang hung, tingkai he dui ka'nchibe ne nsi ze, ram dui kun ai sip chi ma, lei mbeu kele lu zeu. Ngu lo dei ge techi chi ma ze dau la hun lei ze, hai pau pau heu ding bene, wa lu ze, chang ke hai sekui riak seruk ke na kum ne, mâ gu long local student nen pungchu gai bei lei. Zime ze leine hangchang ke hai sekui riak seruk medai kum ne pungchu gai bei lei. Tingwang ram dei ze hung chang ke hai sekui chuna a kape ke lube nam ra ai lei. Ai runne mak lei, tingkum chang na ge du rehang he, kunwangbe nai releu i bam le pe, nui ’nchu lu, a ki lung kai kechi, kechîngme nai rebun lu ze, mâ gu lung na student union, Assam, Manipur, Nagaland, acheu ze ku su lei. Rahang zosiabe ne ngua lu, kum ’ngkaime ngeu jubilee ai lei. Aram gu lume hang, aleu ruang tew lui lei, zamra mak ra Tingwang ne pei ze hingnam bei lau. Nairam gu lunam mai, rehuinam lei nai la, tew ze lungse lau. ’Ndapau paî tinggeu, renam pie lui lei ze ke bambe mai, Hera wang meuchi ke i zan bei ze, tewme liang piang lau ze din ze, anui nam mai Hera wang ne ’ngkut ze lungbe nam ra ai lei. Kedeirei ne ning chi kelak gu lunam ra ai lei. ’Nggu luame pau tadang nai hai rangum ze Liangrong ’nsuk tuai tingkum chang ke hai se kui ze himreu medai kum ge le ze lau. Hetuai ke i tuai bei ze heteu herei saukeu kam di lei. Hera wang ne zua ze mui tei ke i patbe nam ai lei. Ram gu lume gau aize chi lu tew rabe lei, keke ze hung de si i lungke pung lu ze kechu ke gamenai kemipui peu ’nggiane ze hung ze lung ra lei. Aize Hera wang peu gu hingnam ’mpui de ze lei. I ringting ti bam lau Jisu ziegene, Amen. Ale ruang tew ze Tingwang ze i tuâ bam rai lui lei. Mâ gu lona student sin ring ti lau. Announcement. Seine, Magulongna Mission Society. February date 20, Jalukie Town ge annual meeting bam gu lei. Chige Jalukie ge lungme gu loname ne kei gu. Pau ziegene New Magulong, Tamei, Magulong Baptist Church, Magulong Presbyterian Church, Jalukie Town ge bam gu lei. Chize, Thursday lei, haimena ngai mak ze wang kam me lau, cheube ze peichi da, thank you. Tua da, anui gu pastor zene, anui gu evangelist ne leu parimbaibe haimena hangge, i bam ziegene. Chuna kane, asongbe. Anui gu special guest gu team gene, pa wang da Assam gene, pa rappers. Wang ze, peting wang tei lu dai za asongbe. Pa lui gap gai zaine, pau Daniel peu, samsa ra. Nang peting kosun ra da, asongbe pa tew lui gap gai zaine. Nang pau Daniel peu, nang kosun bam rang tew ra da. Lim bui ma lim lau, am nam pum bui ma pum lau. Ko ko pi lau le, peso kabam lu noi. Amo introduction te mo nai first ka. Kai chu du, kai chu du. Check, check, check. Zeni kuram du te lu mai da first ka. Check, check. Speaker, china sound kai. Check, check. One, two, one, two. Yeah. Feel the vibe and then the fame, you'll never be the same. Losing something made me rap this as the pain. So I stretch out for static, but there is no in found. Don't be with the screaming in my dream and say, brother with our rosy faces, live the pain and have some gravy. So I told my dream to my homies. Homie, advice with the sound with the rapper with this rolling on CP. Told my hand like a puff puff. Ita sia ko zimna, achu ko lak ti ko ramen na ka hele ko pela da kini na king lo, king ga la na ting so. Ke de ke api re na pe re ke na te rama, pe mai chang di mai ga na do ni chi go. Chibi chibi mi lung ge ne ni chibi, ni chibi, mi lung re bi re bi te te ramam chi ta di. Na lang ge, chi lung ge, ke ra ning chang di, tu pe ra ning chang di. Mi duang ga di ze mi lang pe klum chu di. Ni chi wai ga mi hang, ni te dai ga mi kang ram me cham ke di. Cham ke lu su tu mi chu, hung ko bam di de ga, hung be lui te bam di. Yo! Feel the vibe and get the fame, you'll never be the same. Losing something, maybe rap this hustler pain. So I stretch out for static, but there is no in found. Don't be with the screaming in my dream and say, brother with the rosy faces, live the pain and have some gravy. So I told my dream to my homies. Homie, advice with the sound with the rapper with this rolling on CP. Told my hand like a puff puff. Am I the tata? Petty like tata. Pei du ga da, puina peu du ting da. Loge rang gum ze mi sui ibe mai du wang ta da. Wang le se du, mai ke thang, mui ke thang, ru de ko mei. Able ze nang chu ara sang bam gai ne, nang achu ni chi gu mei. Zimna sia le bi ziegene, zimna sia ze bam bam ra ko mei. Zimna sia ta di ze, zimna i ra ni ze. Te te ze bam gai ne, loke gene, i ne te bam gai ne. Te ti bra sang ne, dam chu dai ra ko mei. Zimna sia du kok chu dai ra ko mei. Kau ziegene, zimna sia ba ra sa dam bam se. Zimna i be ra sam dam ra na ko mei. Pe ni ke ru ne angel gu, ni kau zimna du, da pe ra hi ong mei. Angel gu. Feel the vibe, get the fame, never be the same. Losing something made me rap this as the pain. So I stretch out to cosmetic, but there's no healing found. Don't be with the screaming in my dream and say, brother with the rosy faces, live the pain and have some gravy. So I told my dream to my homies. Homie, advice with the sound of weedy. Rapper with this rolling on CP. Told my hand like a puff puff. Puff puff. Naka introduce today. Yeah. Azia, asong nem da, ya Assam ne da, i reilo pina hang da, reilo pina hang lo de, kau nia da ga, helung du zum chaka lo tiffin te lu ne lem piang da. Ne, china pui kia sia bi da kane lem hai lu da sui sa. Ane, nani Zeme Hill Rider gu, nani ning siau mei chi mak kane, anui meeting tew ko. Ai, kiram na nui an na, Haflong ge meeting tew ze, ha, chang lak ke hangsam de exam bam di. Hangsam de chang lak di ge, i le apeu tai na hang di da, kiram le bai na hang di da. Aga gum represent tew le ze hang na na hang kei ze, hai lu ze, mi sui sang a, ni le ze, to sang a. Ne, naka i leu tew dai rabe gu a, so ra mak leu da, a sau ga bi ziegene, naka, aige, bam mi le du kuai da, hang na tew ra hangge, nai ting na poi lu gu ga, hang na chine practice tew da chine, collaborate tew ra hangge, bam mi le du ku ke da. Tei chi gu ra mai na tew sa ma de noi. Hello, check. nang ne te sau di na mi tu ni chi ra ma. Ni chi le se tu penui ya penui lung te ra ma. Chau ne se, mi du dam chi la, mi lung tewbe mi du ni chi ra ma. Mi chai gene kak bam, kak ra lo mi du kak ma. Mai sa ne sa kai lu te mo be mi ke ru ne chi ra ma. Chi le se tu sa kai dai lu mai kam ni ze mi du ngam ma. Zimna ramme mai nsak ne mi chu ni chi ra ma. Sam ne sau chi la, mi lung te pui mak dan ne, a lung te mi mak ze bam, kaningbe te pui mak dan ne, i tewbe sau ne sau chi la, mi lung sam pau ngam lak de lei, leu du a chai riak dai ra ma, kaningbe te pui mak dan ne. Mi chi leu se tu lungsang ne mi chu ning wang ra ma. Aige mo gu lam ge wangchang ze i dei te rap te wang ze kareube. Mi du ni chi ra mak chipau chang chi nei kau ki nei kau saraga zimna sia kau zimna. I te maube saraga kane zem ram hangge ma du sia ra mak. Haimna te maube sa kam lak kane dam ra na mi du kesang dam pe lak. Chine mi chai pi ta di ze sau ra mak. I du i ra mak chau zimna a chu te kau neibe mi chi du chi ra mak. Sam ne sau chi la, mi lung te pui mak dan ne, a lung te mi mak ze bam, kaningbe te pui mak dan ne, i tewbe sau ne sau chi la, mi lung sam pau ngam lak de lei, leu du a chai riak dai ra ma, kaningbe te pui mak dan ne. Sui da. Ya, mai pa mong mei, pa mei. Sama sara chu mak ka. Andu, ai Jubilee ze, Golden Jubilee wang mai na, anui a, tam mu ba bung. Tam di tau ba, he bu gu ria ga wang ni lei. Mi ning ai di ga. King kong kai mi nge wang da ra ba, kenak te tiu da. Ziegene, rahang di kang le, di kang ne. Ntha dui ta, ntha, ntu dui ta, ntu ze, kingim mi kesang le kingim a ra kau lei. Andu, anui gu aige suang team ze, anui gu team da, azu i anui gu team ziegene, naram, gulome, nam tewchube gu apau leu tew da. Ya, samsa ze mak ka leu tew rang he ko. So anui gu team zi le tew da. Kedui ne ha be te leu ne te da, te biu da, dui ne dui biu da. Anzu, ya, masa mi kau dui ya, dui dui ta dui bu ze te le anzu, te gu mei, heleu ne dui dui da, te te da. Naram gulome nam tew wangbe simprin wangbe gu. Zaine naram gulome raha tew oi da, mi pau lu tew mak sia gu mei, gabe pi tew kan tew lu le, mi ruak. Ma le na ti pu ro gume, tew lu le tew da. Namsinbui, nang ready ko sona da, Namsinbui. Ram gu lua lung, kewangbe, leu rua, i tew lui, lei mi hai bena, seukam ne lu lau. Kedeirei Tingwang ne ’ndam kaibe ze mina chi kam mak lei. ’Nda apau ne rangdiakbe nam zi ai leu, ra i tew lui lei he mina chi kam ne lau. Cheu ’ndi sidu mina lungkeu ke raibe bam lam digene lei rang lei. Lamdi ge lung lu Dimapur ge wang ze lung lu ’ngki hau me peu ze rimna ge pe pe bam lei ze lau. Nagame peu nung ne lungme zeu me kiang ke dei nâu lung chang lu ze rimna pe te lei ze lau. Zeliangrongme peu nung ne ramting kebimbe ge lung lu ’nrim ge lung ’nggua ge lung lu zeu mekui luang dige wang ze lung lu zeu. Zeliangrongme peu ne rimna kam de lei ze lau. Wang nui ge wang lung tesangpung gua ge wang ze lung lu ’nre ke lung lu ze megui mui ge wang ze ’nta tesui ’nsam ze ’ntu tum rim kema gum ze anui namai rimkeu ching mak le zeu. ’Mbeu ’nsing kedei ’nzi ze rimna ge pe pe nam ai. Guluame peu lei sing kerame lunzingme ta lunme peu tesui ’nsam kelu rimna pe te lei ze lau. Guluame peu ne hau lu ge hang lu ze lung. Ngame peu nung ne a ki lua ze guagut cheu guluame peu tesui ’nsam kelube zieneu ’mpei nâu pung lu lak ze ta nei. Ngame peu nung ne a ki lua ge gu ze tew ze sak lu ze ke nui besam rang nang ki luai ai i lei keu kekulung lu ze ke deireige haipui peu tew ze ke zin ze lung bam zu lau. Ram haulo medei gene henam changpe kelung mai hekau kume ngau luangme peu kalia ramme peu lei hau luampak lei ze lau. Aram hau lua ze sau ze hebai lua ge hang lung lu ze a ki lua helunhing ze nam sape kedaibe nung ne, peisia ramme peu lu wang, ’nzauname ketangme ’nggu luanamchime, anui nam te sete lei a ram gu luame na. Hailakbe ne peleu ra tew kera, be ze Tingwang ne ’ndam kepei bei. Kedei bam tâne a leu ruai ring ze bam che lei. Aize, i ne tew la tew da. Aimna ze tingmui mai. A zi ne Namsinpui ne me, i ne tew ra beleu ne, tei Tingwang ga beleu tew. Tewmi le he. Tewmi sang le he. Haimena babe re nui. Chu he. One, two, three. Babe re. Tewchi sang da. Okay. Talent ai zane Hera gu kela lei zu lei. Chipau gu talent ai ze, tewmi ze tewbe ge, Hera hang anai ne chi ze, anai gu gift seu ze pei ka dai lei zu lei, aize proverb lei. Talent ai zane Hera gu gift lei, chipau gu gift ze tewmi ze tewbe ge, anai ne Hera hangge anai gu gift seu ze pei ka dai lei zu lei. Gu talent ki kibe, teipat kai ze, tewmi ze tewbe hang hang ziegene, misui lei, tewdime participants me leine zu, to da, anui gu celebration ai ze. Anui gu date 13 to 14. Kai da, chiziegene anui parung keu zu da, 15 date u lei zena, china raso ge lei banner leng koi kam zu lei. Ziegene anui 12 baji, 12 ne zu ma tew ke lei. Ena anui gu banner lei tuai kam zu da. Pau ziegene, 12 chang dena 13 to 15, de 13 to 14 run da ga close di ke lei. Chipau run mak ke. Siane i ne tew gu da, rescue, anui gu generator aize midui ga lei zu lei, ziegene, haimena, milung neu kam da, haimena, enjoy tew ne rei da, zei zu zei neu mak kam la rei de da, lei su, hemi ne ra bam da, kam mi kap kam tew ta da ze, aine kap tu tie kai di lei na he, ke chu kemit kai ta ra sang ma pai ga da, ai pau bung ga di ze, na sui ma zo pai ga da, penui mbia pi ne, arrangement tew ze, hung lei, close tew zu lau se bam ziegene, anui haimena milung neu lei su, Golden Jubilee gene, anui midui lei, BOC lei gene, tei lu gene, mâ zu pe kam tew makbe, te nang mak zingbe BOC lei teiwang di rang tew ra da. Na haimena participant leine chu, sui lei, tewmi sang lei, chu haimena babe ke. Tew dim leine participant leine lei ge, pe ra ne hingme da, zai wang ze kezau dime, haimena zu lei ze, reu ge bam lei su, beer tew dime, hang tew na rei ge zu, pe ra ne hingna mai ra lei, anui ro ze ta tew dibe pela leine rei ge, pe ra ne, zau ai dime, zene wang ze ging ze pie dime, hang tew na hangge ra gu hingnam peibe chang lau. Loikeube kelum pei ze, anui gu pastor, anui gu head deacon. Anui gu head deacon. Hingtapeu, ZNBC Tamei, pa ne wang ze, loibe kelum, kelum mai zene anui, mang yi ze, zei ra hangge, haimena te re kelum mak lu ne, haimena te kasuri lau, hangge ze kelum loi zene, haimena te pe tew ke, pa ne keloibe kelum, zene mai gu sele. To da, namai gu function ge, kena gu kelum ge, rangaibe peu, hedau, pastor pechu rangai da kane zu, pa wang ra hangge wangchang lak ti la leu da, ziegene, kena be dam, lei ne kelum ti mak zu kelum ra da, aigum ze, mâ leine ge, kenui aibe, lui aibe, kebe ge, pa kezei bam kau ne, zai tewchi kau ne, tewbe i kau de lei, tewchi makme ne kenui aibe mata leine ge, keluibe ge tewmi makbe ze, a leine ngau sia kau de lei zu, i kelum ti mak lei zu i ne, pa wang makbe zene pedam ge i ne sap ka da, ane kage anui haimena, kelum ma kum mai ke. Hallelujah, to lei, anui zu kandam Rapeu Tingwang, ngulum Rapeu, ting kedei keta leine paupeu Tingwang, nang kehungme nang ka'nggiabe, kedeime hangge petu mak ze bam bambe ziegene, aigum ze aram ngulum zu nang ne, lung ra hangge nang ne, aipau bam ge teleu gai lu ze, lungwangbe ge, kedeiperei education, cheu ze, government ne teleu gaibe ze, lungwang ze, aram gu lua zu, cheu ze, kechî kengaume, penui lungge deitaume ne, Student Union, aize, lingchu makchai sia lei ze, 1962 ge Student Union aize lingchu gai lu ze, Magulong Student Union cheu ze beting tie ze pungwang pung lu ze, wang dai ze cheu ze, Magulong student runne mak ze, Magulong na, ’ngkie la dai a, dai a tat tim lei ze anui, heru lu ze, tew ’ndi mak tau lak lei kacheube, ning pat dai lu ze, tewsi hang dai ze, namai tingkum 25 chang dibe gu, suibe gu, anui gu Jubilee du, ’nrang aize bambe mâ leine ge, kekham kenam katchu dau ma, hereu kesia, zaine kedeirei gu kechai ketew, mâ du dau mak ze, ’ngkie la ne gu wang ma hangge zu, Zai local kelo bam hangge zu, anui dage mâ zu, tewkebakbe tewkeleube tew mak ze, ’nriamai lube lui ze, i wangchang sing gai ze, kechube gene anui gu tado program ze, anui gu tarik cheu ze, ’nriamai ze bamme 13 gene, namai 14, keloibe chang ze i ze nang ne ngua gai beibe zene, Rapeu Tingwang ze ba nang ji ka'nchibe ze tuâ de lei. Aigum ze anui lui mak chang mak ze, ning ma suage dai zeu ze, phui mak bam leu du, Hera nang ka'nggiabe kedibe ziegene, aigum ze anui ne kaningbe sua i ze nang ne, ta lei tewphui ting gaibe lei Rapeu. Hangke hangke ne wang ze namai, nang samkie ibe, nang lei ibe, makchai pe gu kangambe, pe gu peipatme mei, cheuze peda peda pe gu talent bambe, mâ leine tewphui ting gai da, ai leine Rapeu Tingwang ze ba pei, namai gene, nang ne ’nggia gai bibe anui ngau lube, aipau runne mak ze wang dai rabe ringting hang du Rapeu, nang ne nga gai daibe ze pei ze, aigum ze kedeipereine bam zai, anui lung ra leine ge Rapeu, nang ziegene anui tei lu ze, aigum ze, Mogulongna Student Union aize pei ze, EBB, KBB hang ze, Hera zi nang ze, nang zi tew ka'ndibe lei chang ze bam ra, Hera nang ngaibe chang lau. Chuna ne Rapeu anui beting pi ne, ’nriamai ze bambe luigum ze, ta ze lui da, chuna ne anui aigene, pe bam bam, makchai pe ki pe ki, peram peram, aize anui gene, arimna tat ze bam leu se du, Rapeu Tingwang Jehova, nang gu ka'nggia kehungbe ziegene, anui pe bam bam, pa ne tatbe, bambe mâ leine ge, anui zu sau mak ze ngua da ze bam ze, aigum ze peting pibe Hera nang ne pei dai ze anui, i zai su i ze dau zai lu ra hang, Rapeu mâ leine ge, nang ne kangambe peu, nang ne anui zu pei sangne ge, mâ leine pei pui gai ze bambe Rapeu, anui kanumbe Rapeu, Tingwang Napeu, Jisu Khrista nang ziegene peu Tingwang da ki kaklum lei. Amen. Chige bedam dibe tei ra kai bei mesui de lei. Pamai, ai flag dehoisting tew pu lei ai ne. Date 15, flag dehoisting, date 15 January 2025, time 7 a.m. 7 a.m. kai da me le peting ne tei mak ta. Ne moderator chang da, president and colleagues ne flag dehoisting. Lame sa ma chene, nang chu bai di, sabe sa lu ne ma. I Josia Disong, President MNSU, Assam, Manipur and Nagaland ne officially Silver Jubilee, 25th Silver Jubilee aize, officially concluded tew de lei kebe ne declare tew de lei. Anui anthem leu tew lu sui tene aige, prayer kaibe Pausui ne Pastor Ngaoning Baptist Church ne pate zang zu kai da le zu pa, pampo pe wangchang lu ma kum da bi aige paklei tew ze, Ringam Disong Ringlong. Ane, prayer tew lo. Benediction. Achu lungkeu gaibe ram ze, nai te nggia mak kei acheu ra. Achu rei chu gai bei da, a apui apeu ne kahereu leine ling gai bei da. Chuna lei achu sau gai ma, ’nruipui gum gum ze gum bam lei. Kanggiabe nai kehungbe ne sumak sulambe, Hera ne wang ni Rapeu. Hera nang kibe, nang kanggiabe ze di ze tuâ de lei. Namai ram Goloname dui, Leisiname dui, tingkum 25 chang lube gu, suibe gu hengi luai lu ze chuna ka, a flag dehoisting lu keu dai ze, aram Golomena dage keu le ze tingkum 25, zai ti ze zuang ngua da wang ai bibe hang zene tuâ de lei. Hallelujah, Hera ne zingge di ze pei bam lau. Chigum ze namai ne seu ze tewwang dai rabe ringting leine ge du, Hera nang ne aram Golome Rapeu sang ze, aram Golo Leisiname Rapeu pampau sang ze nang ne nga gai bibe gene, nang gu hingnam pung lu ze anui lung hangbe ringting ge, ning ngeudibe ge lungliapat ze, aipau flag hangam pe phai kang gene tâtew wang dai lu ra. Aipau namai close tew di bam le du, wang dai rabe ringting leine ge Hera nang herui nang gu tâtew bei ze, aisona di kantewbe, aisone kantewbe tew ngam lu ra hang Hera nang kangga peichang lei lau. Zai namai leaders tew ze bambe dui kang, guai ze bambe dui kang hereu de lei. Penui tewmena rei ge du Hera nang gu kanggiabe pumchi, nang gu healing pei tew gai dai lau. Namai pau ze pe phai, anui teleu gai di bam le du, anui lungsui ge, sap ze lamui lei, pau pe phai anui dage, anui peireige lim ze lamui lei, nang kanggiabe ne anui dage rehei ze lamui lei, chebe anui lungsui ning tau bam ra, hangtewmena lungsui ge nang nang pau gai dai lau. Chuna ka pau luai lu bi lu ge Hera nang kanggiabe, tuakeube benai wang dai ringting leine ge du Hera nang nga gai ra. Gia ge zebe hingnam pau peu, Tingwang Jisu Khrista ze gum seki lei. Amen. Amen.